Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezindä gagauz dili üürenmesi kursaları üç yıl geeri başladılar. Kurslar meraklandırdılar diil sade Gagauziya hem Moldova yaşayannarını, ama yabancı devletlerin yaşayannarını da. Biz her yılın, bilersiniz, en az dört grupa toplanêrız. A1-dän B2 uuruna kadar biz vereriz kurslarımızı. Kurslar veriler parasız. Hepsi büük insannar, hem dä uşaklara beşinci klastan daa ükseklerdä, kim isteer üürenmää gagauz dilini, varınca başvursunnar bizim bilim merkezimizä da yazılsınnar cumaya kadar da katılsınnar bu grupaya. Gagauz dili üürenmesi kursları halklararası standartlarına görä bilim aaraştırma merkezin uzmannarınnan işledildilär hem bilim cümnesininnän üüsek uurda notalandılar, nışannadı İrina Konstantinova. İsteeriz ölä yapmaa, ani hepsini kolaylık olsun, zamannara görä yapmaa deyni. Hem dä bizim üüretmennärimiz, kim verer bu kursları, onnar yapêrlar o posobiyalara, angılarını biz çıkardık üç yıl eveldän. Bu Avropa standartlarına görä A1, C2 uuruna kadar o kiyatlara görä. Orada var iş defteri hem dä üüretim defteri, angılarına görä, temalara görä getirerlär bizim üüretmennärimiz bu gözäl urokları. Büünkü gündä kurulêrlar üürenmä grupaları A1, A2, B1, B2 uurlarına deyni. Kurslar onlayn formatında geçirilerlär. Şimdiyä kadar biz 15 zayavka topladık, ama isteeriz daa çok toplamaa, ki bizim dä üüretmennärimiz küçük grupalara vermesinnär ölä bir eğitim. En az 20 kişi lääzım toplansın, 30 kişiyä dä elbet biz bekleriz. Ama geçän gruplara baktıımız zaman, isteerim sölemää, statistikaya görä, en az 30 kişiyä kadar grupa toplanêr. Elbet, hepsi her gün katılamêêrlar, ama 20-25 kişi katılêrlar. O da bizim üüretmennärimiz için dä pek islää, ki grupa dolu olsun, olsun dialog aralarında. Bu pek gözäl bir iş. Onlayn format verer bir kolaylık. Hepsi evdän çıkmadan, kendi işlerini yaparak, bir saat otursunnar kompyuterin karşısında da alsınnar bu gözäl kursları. Biz üç sefer gündä vereriz kursları, ama bütün afta çalışmaları lääzım. Onuştan 42 saadı, angısını onnar üürenerlär üüretmennän, ayırıca da 72 saadın içindä bu kurslar tamamnaması lääzım. Bu iki gün, angıları brakêrız onnara, onnar kendi işlerini yapmaa lääzım evdä, ki o iş erleri, angıları veriler üüretmennärimiz, onnar kendi başına da lääzım çalışsınnar, ki daa başarılı olsunnar bu kurslara deyni. Gagauz dili üürenmesi kurslarına katılmaa isteyennär bilim aaraştırma merkezin gagauzbilim@hotmail.com elektron adresinä danışmaklarını yollasınnar lääzım. İlk urok onlayn formatında martın 14-ündä geçecek. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.